Hnub no zoo siab uas yuav coj cov phooj ywg nej sawv daws los peb sib cog kawm txog ntawm tus kav qeej ntawm no yom. Tus no yog ib tug kav qeej liab na, tus no yog kuv mus khawb pem hav zoov coj los cog. Tus kav qeej no kuv siv los mus rau cov kho cov tib neeg, ib yam hais tias cov laus los xij, cov me nyuam yaus los xij, uas ib yam tias nws dim zis tab sis nws tso tsis tau zis na yom, nws tso zis pheej nrog tuj tauv tuj tauv xwb, ua rau nws lub hws ris pheej ntub tas li na. Mas kuv qhia rau nej hais tias nws muaj peb yam na. Yam ib ces yog tus kav qeej ntawm no, yam ob ces yog tus ntoo uas lawv hu ua ntoo nplais qij los yog tias ib txhia lawv hu ua mas las kus no yom. Ib tug ces yog uas tus paj yeeb kab na. Peb yam no, kuv qhia rau nej tias yam cov tshuaj no yog ib yam tshuaj uas nws kim heev thiab yog koj mus kawm mas lawv yuav hais tus nqi siab siab rau yus tas zog li na. Tiam sis lawv twb tsis kam qhia thiab lawv muag yuav nyiaj xwb. Tiam sis hnub no kuv yuav los qhia rau peb sawv daws hais tias yog tias leej twg muaj cov me nyuam yaus, me nyuam tub los xij, me nyuam ntxhais los xij, cov laus los xij, uas ib yam tias nej mob txeeb zig na yom, tej laus tias mob txeeb zig es nws tso zis ces pheej nrog tuj tauv me me xwb, tab sis mas pheej dim dim zis tso tsis tau zis li na. Cov no yog cov uas yuav haus na, koj muab cov hauv paus thiab muab cov hauv paus kav qeej no thiab koj muab cov uas no cag nplais qij los yog cag mas las kus thiab cov paj yeeb nkab na yom, cov paj yeeb nkab uas peb ib txhia hu ua paj yeeb nkab liab liab, ib txhia hu ua uas cov paj xya hli, lub 7 hli ntuj no mas thiaj tuaj xwb os. Muaj peb yam tiam sis kuv muaj ob yam ces tsis muaj nyob rau qhov ntawm no na. Ces kuv thaij yam no ua ntej rau nej, tshuav ob yam ces cia kuv tau mus txog pem hav zoov no ces kuv mam li muab thaij tsob ntoo rau nej saib txaus ntxiv li yav tom ntej. Kev siv ces ua li kuv hais nej na, muab peb yam no coj los siv coj los rhaub haus ces zoo. Cov tib neeg uas ib yam peb Hmoob mas peb Hmoob pheej nyiam nyiam muab cov dej kub cov dej txias coj mus ziab tshav ib chim tav su li no ces muab coj los rau me nyuam yaus da. Mas kuv qhia rau nej hais tias nej txhob ua li ntawd lawm na, nej txhob muab dej ziab rau me nyuam da lawm. Ua li ntawd ces yav uas me nyuam loj thiab me nyuam laus yav laus no ces nws ua mob txheeb zig li. Ces qhia rau nej sawv daws txhob ziab dej lawm. Yog yuav rhaub dej rau me nyuam da ces rhaub kiag xwb, txhob ziab lawm na. Yog tias thaum nej muaj cov me nyuam mos los yog cov neeg, cov me nyuam hu ua tib neeg muaj mob txeeb zig tiag tiag es tso tsis tau zis lauj no ces muab peb yam no coj los rhaub haus ces zoo na. Es kuv qhia li no rau cov phooj ywg txhua tus es nej los peb sib cog kawm. Yog nej ho tej tug ho paub ntau tshaj qhov no los kuj ho sib cog qhia rau qhov no rau sawv daws kawm txuas ntxiv li yav tom ntej thiab. Es peb tej dej tshuaj no ces peb paub lawm ces yuav tau coj los sib cog qhia rau sawv daws kawm mus lawm yav tom ntej thiaj li pab tau peb haiv neeg thiaj li tsis muaj mob na. Es ua tsaug ntau.